Pozdrav ljudi, grožđe mnogi izbjegavaju jer misle da je prepuno šećera. A interesantno je da se u pokožici i u košpici grožđa nalaze neka od najistraživanijih biljnih jedinjenja. Ajde vidimo o čemu se radi. Grožđe nije samo šećer, od njega dobijamo suvo grožđe, vino, ulje od koštica, a čak i sama koštica ima veoma zanimljiv sastav. Ali nije svaki od ovih proizvoda nutritivno jednako vredan. Krenimo od sveže grožđa. Na 100 grama ima približno 65 do 70 kalorija, oko 17 do 18 grama ugljenih hidrata i približno 15 do 16 grama prirodnih šećera. Dakle, grožđe jeste nešto slađe voće, ali to nije razlog da ga automatski izbacimo iz ishrane. Za većinu odraslih osoba porcija od 100 do 150 grama je sasvim dovoljna. Grožđe sadrži kalijum, vitamin K i različite polifenole. Posebno su zanimljivi antocijanini iz tamnijih sorti i resveratrol koji se nalaze prvenstveno u pokožici grožđa. Resveratrol se intenzivno istražuje zbog potencijalnog uticaja na krvne sudove, oksidativni stres i metabolizam glukoze. A kada govorimo o dijabetesu, grožđe nije zabranjeno voće. Važne su porcije, ukupan obrok i ukupna količina ugljenih hidrata tokom dana, a ne jednostavna podela na dozvoljeno i zabranjeno voće. Ali sada dolazimo do dela grožđa koji većina ljudi ispljune, koštice. Koštica grožđa veoma su bogate proantocijanidinima, odnosno polifenolnim jedinjenjima sa antioksidativnim svojstvima. Istraživanje ekstrakta koštice pokazuje moguće efekte na krvni pritisak i neke metaboličke parametre, ali rezultati nisu toliko jaki da bismo košticu i njen ekstrakt predstavljali kao lek. Dakle, koštica nije beskoristan otpad, nutritivno je veoma zanimljiva, ali većina kliničkih istraživanja rađena je sa standardizovanim ekstraktima, a ne tako što su ljudi jednostavno jeli koštice iz grožđa. A šta je sa uljem od koštice grožđa? Ono sadrži približno 65 do 75 linolne omega-6 masne kiseline i relativno malo zasićenih masti. To ne znači da je ulje nezdravo, ali ja ga ipak ne bih savjetovao kao prvi izbor za svakodnevnu pripremu hrane. Zašto? Zbog visokog sadržaja polinezaštićenih masnih kiselina, podložnije oksidaciji pri intenzivnim i dugotrajnim zagrevanjem, a klinički dokaz za njegove zdravstvene prednosti mnogo su slabiji nego recimo za ekstra devičansko maslinovo ulje. I na kraju vino. Da, crveno vino sadrži resveratrol i druge polifenole, ali to nije razlog da počneš da piješ vino zbog zdravlja. Alkohol nosi sopstvene rizike, pa ako želiš polifenole iz grožđa, mnogo jednostavnije rješenje pojedi grožđe. Dakle, grožđe jeste slađe voće, ali nije samo šećer. Pokožice i koštice kriju veoma zanimljiva biljna jedinjenja, dok ulje i vine ne treba automatski smatrati zdravijim samo zato što su napravljeni od grožđa. U većini slučajeva najjednostavniji izbor je najbolje sveže grožđe u razumnoj količini. A koje vi najviše volite, belo ili crno grožđe? Jedete li koštice ili ih obavezno izbacujete? Pišite mi u komentarima.